In manusiya', misan pa biya' diin in kasannangan sin kabuhianan niya, masi-masi siya naglalawag sin kasannangan sin pangatayan niya. Apabila in manusiya' mahunit na kaniya in huminang sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban maluhay na kaniya in huminang sin piyanglangan sin Allah, tartantu in manusiya' yan timugas na in pangatayan niya. Apabila tumugas na in pangatayan sin manusiya', mahunit na kaniya in sumambahayang, mahunit na kaniya in magmarayaw sin duwa maas niya, mahunit na kaniya in magtuntut ilmu', mahunit na kaniya in magtabun sin awrat niya bang siya babai, sabab sin kapasuan siya. Iban maluhay na kaniya in huminang sin piyanglangan sin sara'. In banda' katu' sin manga kaulamaan natu', apabila tumugas in pangatayan natu', hipaus-us katu' in upat parkala' ini hipahinang. Bang natu' nahinang in upat parkala' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumunuk magbalik in pangatayan natu' biya' sin kaina tagna'. Muna-muna niya an-nasiha, amuna in pagdungug nasihat. Sibu' da ka ha khutba atawa kan hawnu-hawnu na tampat, amu in awn pagnasihat sin manga kaguruhan natu', kadtuun natu', ha supaya kitaniyu makarungug sin nasihat nila, makakawa' pangadjian lumunuk in pangatayan natu'. Atawa kan nasihat ha lawm sin Facebook ini. Padpad usibaan natu' magkita' video amu in wayruun kapus paiddahan niya. Dumungug kitaniyu nasihat sin manga kaguruhan natu' ha supaya magpaidda ha pangatayan natu'. Ha hadith kiyabayta' عن أبي رقية تميم بن أوس رضي الله عنه, in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagbanda', الدين النصيحة. In agama ta ini pagpatumtum-tiyumtumi. Sabab in manusiya', bang siya di' na siya magpakarungug nasihat, manuytuyan na in manusiya' yan mahinang sabab malawa' kaniya in pag-agama niya. Bang nalawa' na ha manusiya' in pag-agama niya, duun mahinang sabab tumugas na in pangatayan niya. Hangkan landu' in halga' sin pagnasihat ha tiyap-tiyap Muslim, hangkan iyan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in agama ta ini pagpatumtum-tiyumtumi. Ha supaya di' kita malawa' ha pag-agama ta, ha supaya di' tumugas in pangatayan ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan bang kaw magbagay, pagbagay kaw sin tau amu in makapatumtum kaymu parkala' pag-akhirat, iban makapalayu' kaymu parkala' maksiyat. Damikkiyan, bang kaw mabaya' mag-asawa, pag-asawa kaw sin babai amu in makapatumtum kaymu. Bukun amu in iyangut-angut sadja kaymu parkala' pagdunya. Damikkiyan bang kaw babai, pagbana kaw sin amu in usug, bukun ha sadja amu in alta' in diyara mawn kaymu. Sa' muna-muna na in pag-agama, makapatumtum kaymu parkala' pag-akhirat, parkala' pagtuhan. Apabila kaw wala' imamu in kakahinang mu, patumtumun niya kaw. Bukun amu in usug nagdara sadja mawn kaymu sin alta'. Sabab in alta' in sin yaun, mabaya' kaw iban sin di' malawa' da yaun. Sumasa na malawa' bihayaun, atawa kan ha susungun, di' mu yaun kaingat-ingatan. Sa' adapun in parkala' pag-akhirat, parkala' panghati na yaun malawa', sambil na sadja kamu ragpakan sin kamatay, masi-masi niya kaw kapatumtuman. In hikaruwa niya, amuna in dhikrul maut, pagtumtum sin kamatay. Sabab in manusiya' apabila siya nakalupa na sin kamatay niya, amuna yaun in mahinang sabab, wayruun in tiyatali' niya bat malaingkan humasil sadja sin amu in kaiinginan pagdunya. Wayruun in tiyatali' niya bang biya' diin siya magdaya, wayruun in tiyatali' niya bang biya' diin tumaas in kawasa niya, wayruun in tiyatali' niya bang biya' diin sadja amu in tumaas in babantugan kaniya sin manusiya' dayn di ha babaw sin dunya. Nasabbut hi Imam Ibn Rajab ha kitab niya Dhammu Qaswatil Qalb, kissa ha tungud sin hambuuk babai miyadtu siya kan Aisha radiyallahu anha. Nag-complain siya ha sabab sin katugas sin pangatayan niya. In wasihat kaniya sin Aisha radiyallahu anha, أكثري من ذكر الموت. Pataura laung niya in pagtumtum mu sin kamatay, lumunuk in pangatayan mu. Dayn ha sabab yaun, Hinang sin babai, in wasihat kaniya sin Aisha radiyallahu anha, daran in pagtumtum niya sin kamatay, sambil limunuk in pangatayan niya. Unu in hinang sin babai yaun, nagbalik siya madtu pa Aisha radiyallahu anha, karna' nagsarang-sukul siya pa Aisha, ha sabab sin wasihat kaniya limunuk in pangatayan niya, iban limuhay na in pagtaat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu niya amuna in mushahadatul muhtadarin. Pagsa'bu ha tau amu in sung na siya mawapat. Yaun na siya ha naja. In yaun mahinang yaun sabab hikatumtum sin manusiya' pa adlaw akhirat. Iban hikaku' sin baya' niya ha pakahalan sin pagdunya. Ha masa nila nakauna yadtu, magdugaing in pamayhuan nila bang sila makakita' bang biya' diin in sigpit sin kahalan ha waktu in manusiya' ha naja na. Hangkan nakaminsan, hi Imam Hasanul Basri rahimahullah, ha waktu siya namisita atawa kan miyadtu pa tau amu in sung na mawapat, kita' niya in kahalan sin tau yaun bang biya' diin in sigpit sin kiyananaman niya, ha waktu man amu in sung na tangsuun in nyawalihan niya ha ginhawa-baran niya. Unu in jimatu kan Imam Hasanul Basri rahimahullah, minuwi' siya pa bay dugaing na in amu in pamayhuan niya, namumudas na siya. Sambil nakaiyan in manga pamilya niya. الطعام يرحمك الله. Dihilan namu' kaw pagkaun, o kaw kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sambag niya, يا أهلاه عليكم بطعامكم وشرابكم. O kamu manga pamilya ku, kauna niyu na in pagkaun niyu yan iban sin pag-inum niyu. فوالله لقد رأيت مصرعا لا أزال أعمل له حتى ألقاه. Sapahan ku laung niya ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin bunnal tuud nakakita' aku amu in manusiya' sung na siya mapatay bang biya' diin tangsuun kaniya in nyawalihan niya bang biya' diin in sigpit. Masi-masi aku huminang hipagtagam aku ha parkala' yaun sahingga ku hipagbak na in kamatay yaun. Namudasan da dugaing in pamayhuan sin Imam Hasanul Basri. Ha waktu siya amu in minuwi' na. Ha waktu niya kita' bang biya' diin in sigpit sin kahalan sin manusiya' ha waktu siya ha naja amu in tangsuan na in nyawalihan niya. In hikaupat niya amuna in ziyaratul qubur. Pagbisita pa kubul. In pagbisita pa kubul ini manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, landu' in laggu' sin kamumpaatan niya pa tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu', labi luba na amu in manga sila timugas na in pangatayan nila. Kiyabayta' Imam Hakim ha Mustadrak niya, hadith dayn kan Anas ibn Malik radiyallahu anhu, nagsabda in Nabi sallallahu alayhi wasallam, كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها، فإنه يرق القلب وتدمع العين وتذكر الآخرة، ولا تقولوا هجرا. Agi sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kiyaawnan ku nakauna liyang ta kamu magbisita pa kakubul-kubulan. Ha bihaun pamisita na kamu. Sabunnal tuud in pagbisita pa kubul yan, يرق القلب, hikalunuk siya sin pangatayan. وتدمع العين, mahinang sabab tumu' in luha' sin manusiya' apabila siya makabisita pa kubul. Sabab mayta'? Sabab dayn bang kaw dayn duun na ha kubul yaun kakitaan mu na in kahalan. Wayruun iban mu. In bay mu amuna in lupa' yaun. Tiyatabunan kaw, wayruun guwaan mu, wayruun napasan mu, wayruun aircon, wayruun light, wayruun kurente, wayruun katan. Hisiyu kaw di' tumangis? Ha waktu kaw dayn di ha babaw sin dunya, landu' in dayaw sin parasahan mu, balingkat in bay mu, iban sin sasakatan mu, iban sin alta' mu, iban sin kawasa mu. Sa' ha waktu kaw ha lawm sin pakubulan yaun, wayruun iban mu ha lawm niya yaun, bat malingkan amura in amal ibadat mu. Hisiyu kaw di' tumangis? Bang kulang in amal ibadat mu, hisiyu kaw di' tumangis? Bang kaw makabisita, makita' kahalan sin kubul yaun. وتذكر الآخرة, iban in pagbisita pa kubul yaun hikatumtum mu sin adlaw akhirat. Katumtuman mu sin ini kaw temporary ra kaw dayn di ha babaw sin dunya. In piyagtuyuan mu yan. Usaha. Iyubus mu in pangumulan mu, naglawag kaw sin usaha. Sambil di' na kaw makahinang sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab sin naglawag kaw sin kasaddapan, kasannangan dayn di ha babaw sin dunya. Bang kaw nakabisita mawn pa kubul yaun, katumtuman mu, in piyagtuyuan ku hati dayn di ha babaw sin dunya ini temporary ra. Mahinang sabab yadtu, kumusug kaw magbalik mag-ibadat pa Allah, sabab mayta' suminup pa bigi jantung mu, in mara ku pa lawm sin kubul yaun, amura hati in amal ibadat ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا تقولوا حشرات, bang kamu mamisita pa kubul, ayaw sadja kamu mamung sin kabtangan di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin magdangulngul kaw, magtangis, maghantak. Katumtuman mu in limabay. Atawa kan umiyan kaw utu', ama', ina', mayta' mu kami binin. In parkala' ini, tanug biya' yaun ha lawm sin Facebook, apabila awn mapatay, iyanun niya, mayta' mu kami binin. In ini manga palanggungan namu' ha agama Islam, wayruun manusiya' in mabaya' matay. Wayruun manusiya' in mabaya' sumud pa lawm sin kubul. Sa' mayta' yaun siya miyatay, in yaun parkala' sin Allah. Naubus na in rijiki' niya dayn di ha babaw sin dunya. Sabab in manusiya' 4 bulan pa siya ha lawm sin pakandangan hi ina' niya. Asal na kiyasulat bang pila in abutan sin pangumulan niya ha babaw sin dunya ini. Bang ku'nu siya mapatay. In yaun-yaun, parkala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita magrida. Bang unu in piyajatu. Ayaw ta pagsusunan. Sa', subay pataptapun ta in kasabar ta. Sabab mayta', kunsum ku ni sa mabaya' kita iban sin di' in kita ini murul da. Unu in mapatut hinangun ta, huminang kita sin lutu' ta, mara ta madtu pa adlaw akhirat. So amun yaun manga palanggungan namu' agama Islam, upat yaun. Muna-muna pagdungug nasihat. In hikaruwa niya, amuna in pagtumtum sin kamatay. In hikatu niya, amuna in pagsa'bu ha tau sung na siya mugtu' in napas niya. In hikaupat niya, amuna in pagbisita pa kubul. Bang natu' yaun mahinang manga palanggungan namu' agama Islam, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumunuk in pangatayan natu', iban gumaan na in ginhawa-baran natu', huminang sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban lumayu' ha piyanglangan niya.